Hola amiguitos, hoy vamos a jugar 99 Nights in the Forest. Bueno, estoy calvo, pero bueno, hay que jugar. ¿Cómo sobrevivir muchísimos días? Primero entramos en una casa. Mira, todos se quieren unir a mí. Este estoy yo, soy una vaca, pero aquí no me lo detecta como una vaca. Bueno, ya hay que entrar. Empezamos. Yo, pues, hay que primero conseguir la patita. Tengo mucha suerte. Ay, aquí la dejo. Marita. Y también o sea, carboncitos. ¡Listo! Ahora vamos a ahora hay que ya agarrar la madera. Muy importante, los que no se guardan guardias. Entonces vamos a no me sirve su linterna para orientar como el ciervo. ¿Qué pasó la actualización del búho? Entonces pues ya sé, ya no está la actualización del búho y nos podemos ir quitando. Bueno, encontré otro campamento. Los campamentos que hay metales no me gustan. No sé por qué. Lobo. Estoy matando, siempre mato a alguien. Dime que aquí sí cargo. No cargo. El revólver está chido. Bueno, vámonos. No nos acerca, pero no nos ataca nadie. Ahora tenemos el nivel 3. Que podemos ir a buscar entre más. Hay que buscar muchos recursitos. Esta es una noche que no te ataca nadiecitas. Bueno, hay que irnos. Hay que revisar las listas porque te pueden tocar como estos. ¿Cómo se llaman? Barbones. Entonces normal. ¿Esto es normal? Vamos. Ay, yo pensé que con esto se manita. ¿Qué más es? Bueno, con tu revólver también igual puedes. Los confiscos somos un gato grandísimo el primer niño. Grande. Tengo mucha suerte. Ven
por eso yo siempre me pongo de A1. ¿Ven? Todo el público, hasta este público de manos. Ay, saben que no soy tan bueno con esto. No, ya voy por comida. Ay, sí, sí. Al final, bueno, no al final, les voy a enseñar cómo pasarse la fortaleza sin daño. Bueno, a ver, poquito daño. Pero bueno. Comer una crudita. ¿Tú crees que los cofres primero? No me hacen daño, bro. Ah, no, sí. Sí me hacen daño, sí me hacen daño. Solo por atrás, no sabía. Sí, es que sí, una vez tuve uno de estos, pero cuando llegué a 112 días, pero no le entendía. Nunca lo usé. Por eso. No. Bueno, si pueden, háganlo. Siempre voy por comidita o algo. Sí. Porque, no sé, no es la costumbre. Mira que se me está, o sea, el hambre ya no se me da, o sea, ya no se me gasta. Pues ustedes en la puerta que dicen es que qué suerte, me encontré un cofre rojo. Sí, es que una vez junto a la fortaleza de los diamantes me había tocado uno. Entonces se pueden construir los árboles junto a la fuerza porque es más bueno. Pero yo casi no planto. Ustedes si quieren sí planten. Es bueno plantar. Pero bueno. Ok.
Bien, entonces ya se hizo de día. Buenos días a la alegría. Entonces vamos a la armadera. Bueno, ya la tarea. Entonces vamos a saltar acá. Voy a explorar. Me salió un cofre rojo de la nada. Tengo suerte. Sí. El niño me dice cofre. El segundo luego me da un amarillo. Imagínate. Qué chido sería. Ay. Protégeme, Señor, con tu espíritu. Acá solo. Vale. También revisen todo. Eso. Ella chillando. Flojera matar esos alacranes. No me voy a acercar. Pip. Nunca no. Fuera. Me di cuenta. Tengo unos chocolates. Sí, carbón. Vamos. Aquí. Ay, otra vez. Ay, no. Ay, a ver qué hay acá. Bueno, ya hay que me voy a regresar a la fogata. También maten conejos si pueden en la noche. Espérate. Listo. Y yo me compré con Robux diamantes. Entonces, si llegan al día 100, pues no se gasten desde antes sus diamantes. Porque si no, no podrán tener la clase a alguien. Yo cuando me fui a los 100 días tenía como 40 y algo. Pero ahora tengo 20 y algo porque me los gasté. Entonces, pues hay que llevarla al nivel 5. Aquí está nuestro mapa, tenemos que explorar más. Ay, el ciervito. Si corres no te hace nada. Bien. Hola. ¿Qué se fue? ¿Qué hay acá? Sí, vamos. Carbón, sote. Los que me gustan.
Y acá subimos. Abrimos. Debe haber carbones. ¿No hay carbones? Ah, sí, acá hay uno. No hay nada tirado acá. No, nada importante por acá. Acá, a ver, hay que abrir el cofre. Esto no me gusta. ¿Qué me toca? Creo que a nadie, ¿no? Sí, esto ya lo había abierto. Ay, no. ¿Por qué? ¿Por qué tiene que empezar a llover ahorita? ¿Por qué? ¿Por qué? Ese carbón. Ahorita no voy por cofre porque se está matando la fogata. Entonces, por eso. Voy por este carbón. Acá hay un microondas. Bueno, ya me voy a ir a la fogata. Todo mi está lleno de puro carbón. Hasta en mi mano va a haber un carbón. Mira. No manches. Soy el hombre de los carbones. Ay, se me atora todo. Quisiera que no vieran como las rampitas. Quisiera que hubiera como una actualización de eso, que no hubiera como cositas. Aunque sea que hubiera un portal que te llevaba a un mundo no curvado. Estaría chido. Madre suba, papá. Bueno, que exploramos allá. Hay que ver si hay cosas por acá. No. Ese cofre está chidísimo. Ay, no. Me digas que eso lo protege, bro. No. No, pues. Ya va allí. Lo voy a subir acá el portavasos. Bueno, el mapa. A ver si puedo. Listo, sí pude. Ay, qué chido. Ten tu hermano. Listo, fue todo. No echaré, no pasa nada. Recojo esto para la fogata. Y dejo voy por comida. Robito, ven. Para que pueda recoger tu comida más rápido. Es que nada me mate cerca. Listo. A ver. Si vieron el evento de robo hombrero de la cucaracha. Estuvo bien chido. A mí me gustó. Acá hay. A ver. ¿Dónde estaba? ¿Dónde Le puse poquita música al final. Ah, sí, ahí está. Ay, no. ¿Qué hacemos cuando hay un rarote? No más. Chido. Bueno, ahorita lo intercambio.
Ay, bro. Me va a matar. Ay, no. Ya, lo maté. Ya. Ya lo maté. Ahora ya podemos ir a tomar el cadáver y a robarnos este cofre. Qué chido. Listo. Ya. Seguimos con esta comida. Ay, no lo vuelvo. Me quiere matar el desgraciado. Ya, acá hay que irnos. 1, 2. Así, la otra. ¿Qué le pasó a eso? Ay, no. Me atoró uno adentro. Bueno, esta piel de lobo. A ver, se le voy a cambiar este brother esto. Y luego tomo la bonacha. Y luego quito el saco. Listo, Calixto. Ahora, ya que estamos bien armadotes, hay que ir con madera. Bueno, por madera. Están taladrando allá. Bueno, hay que aquí. Nada, no sé si es acá, pero creo que faltan algunos. Ay, ¿qué pasa aquí? Ya, listo. Así siempre se me olvida. No sé si hacer así también. El ramen, turu. Ya me lo puedo comer, Qué chido. Mira, creo que por ese cabo, mira, va a ser, voy a ponerme así al lado y pasar por. Está rarito. No he ni mejorado esto porque me da flojera. Bueno, aquí siempre me subo para las batallas, no sé por qué. Yo quiero hacer un escalón ahí. Que los agreguen, por favor. ¿Pueden hacer esto? Es como. O esto. Y así. Ahora le voy a disparar justito. Conejo. A ver, está imposible. ¡Oh, vamos! Todo es re fácil. Listo, ven. Ahora aquí nos para acá. Hay que explorar muchísimo más. Tal que no me gusta. El señor de las compras que no me gusta. Pero lo voy a intentar matar a este señor de las compras. Bueno, mejor no.
Como si tuviera transparente esto. Se me hace para mí, para la pantalla. Ay. Carbón. No me la puedo tomar. Ay, si lo mato. Ay, pero no manches. No lo hubiera hecho. Hacia todo. Traje la mitad del video. A ver, vamos, ya ponte bien, que te voy a dar fuerte con mi riflazo. Ay, brother. Ay, brother. Ay, no. Ay, no, pensé que era el último. Listo. Hay que recoger todo. Todo esto. Si puedo. No pude todo. Pues chivo. Ay, dime que si llego, dime que sí. Ay, Miguel. Murciélago, ¿cómo lo hiciste? Sí, está loquita. Pero bueno, sigamos con esa parte. Me pregunté si podía romper estos árboles porque vi un video que rompían árboles ese todo. No sé si lo vi. Pero bueno. No sé por qué sonríe adentro. Pero bueno. Ya se me ven mis lentes. Mis lentes están bien raros. Ay, bueno. Bueno, hay que llevarla al nivel 5 con muchísima madera. Ahorita voy a empezar por la madera. Ven. Listo. Aquí la madera. Aquí. Al menos la puse así. 3. Bueno, creo que esto, pues no sé si esto sería todo por hoy, pero ya casi todo el mapa, pero si están solitos y eso, sean super pros. Entonces esto será el final.